Es bon? Quora èri pichon. Mi remembri d'un còup, quora èri pichon. M'èri avesinat pròche d'una pòrta espalancada per escotar. En fach, aquela pòrta non èra una pòrta, èra la pòrta. Aquela que duerbe lo monde dei òmes e que, quora siás enfant, as manque lo drech de regarjar cen que s'i passe dintre. Èra l'intrada de Fortuné, que a l'epòca tenia lo bar dau vilatge. Lo bosin m'avia fach arrestar e la curiositat m'avia fach estaire chuto. Es la paur que m'a paralisada. Audi li gents bramar, audi lu ponhs picar, audi lu tauliers tremolar. Avii paur! Mi dii: fai tirar! Aquí li a segurament una garrolha, si van barcelar. Mi faía paur tot aquel bosin dau tròn de Dieu. Ai sauput ben plus tardi que tot aquò n'èra qu'un juec, lo juec de l'amor. Ensinda, lo sera, lu òmes, après aver trampinat tota la santa jornada, passavan lo temps a si faire quauqui partidas. Si venián faire sanguinar li mans qu'èran pas encara pron fatigadi de portar tota aquela misèria. L'amor faía part de la vida d'aquí d'amont. Èra la vida d'aquí d'amont. Aquela vida que vi fa totjorn passar de la fèsta au travalh, dei rires ai lagrimas. E si jugava dapertot aquela petan de mora. Au forn, en esperant que lo pan sigue ben cuech. Aquí e faía bon, embé la calor dau forn e l'odor qu'emplissia la pèça. Si jugava a maion, a costat dau fuec. Aquí, lo pepè emparava i pichons sensa tròp cridar, perque li avia li fremas qui faion la coïna. Ailà, sota lo vilatge, tra lu picons dei feas, si sention bramar lu pastres que si disputavan la para sus una marrida lausa per saupre cu anava faire virar lo tropèu. En cada carriera, en toi lu prats, en cada maion, l'amora s'acendia, qu'èra un fuec ben aisat per passar lo temps. Aüra que siáu grand, da Fortuné es barrat. Li a manco plus de pòrtas espalancadi, e quora fau lo ficanàs davant d'una maion e qu'estau chuto un brave moment, audi plus de brami, audi plus de remolon. Lo fuec dau rire s'amurce, si consuma, basta lo silenci de la television qu'enduerme li aurelhas e fa zonzonear li mentalitats. Mora bèla!